Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamunak kadamang dohot dainang akka hahanggiku pinaribot akka tamuenami perdaladalan narosya nakapangaratoan pazuparap doho takkana ni haholongan sunguni manang dihamuna akka manami na tongon di sopo merminggu rap doho tita doho na di pataran ni sopo ni garejata horas madihita salukna. Berita nauli memakulingi hita di hari perpudi di tahun 2025 on laos borhat tu tahun 2026 imana tersurat di 2 Tesalonik bidutulu ayat 10 rodi 10 alai manoktong zalamangi pasma damena dileho Tuhan si perdamai Tuhamuna didongani Tuhani mahamu sudena Oma tabikku sianau si Paulus nasinura ni tangakku songonido somal tada tangakku di nasa suratu didongani asini rohani Tuhata Yesus Kristus ma hamu sudina ima sahakna huria nahina holongan ni Tuhata marulupulup rohata saluna ala tolhasita sahat tuari perpudi 30 Desember di tahun 2025. Dada alani dengan basatai. Dalani ala haburzota. Jala dada alana dumenggan hita siya nakadongata namoding na tuari sarana dang doho na sida sadarinay nama sah rudi sadarion. Alay holan basa-basa ni Jehovah don. Alanido rohita marpungu bagas zoro ni Tuhata na pinarbedianon laho maddo mauliate tuadupan ni Jehovah. Tupa tadupido di tahun 2025 on arsak doho lasni roha pergati sorin. Sepata mekel hita manang jut rohata. Tupa aronggo naliling peak di puduman na marsahit. Alay dilehod debata musehahi pason. Tupa tadupido akka harugian diusaha dohot dia kaulaon alay tupa tazalaro ng akka utong na balga dito nga ni nguluta si ganupari saluhu na'y manugihok kita laho manadda dengan basa do padokan ni Jehovah tuita asa sido mauliate hita tuadupan ni debata. Tiki masikola hami desa mas borong-borong sa hingot do dihalu-haluhon film jalagumurang matikyu hingot film India. Jala galup tinoton film Indion seronggo anak muda nasi pata madebu jala topas terseok-seok
hona pukul, hona mabugang, ditadik ko nakadongan na, halet na pe, dibuat dongan na, daw sa nibana. Alay pada hira, monang ko anak muda ni. Dungi martopak masuriak kapanoton. Ala lasrohana, mernida anak muda inak peluja, nang pehacit, nang pemadabu, alay saut na monang guibana. Hubayakon hita na ibagas dorong tuhat taum manwa yang sudi anak muda ni pilimi. Sahat tita, tu uzung ni taunon. Atik peadong bedo, akan nama bayan marsa rohata, di bagasan saluhut nai. Manaili hita tupudi. Dungi taboto ma ngagajang hape tadalani dipergugui Tuhani. Tersong sada ama do ina napasikolah dana misalnya tu universitas hape pertiga-tiga sigaret do ulona hape di day mana ma udangan si rektor lawi sudah ibana. Jaga be dia tongi mana ma? Sedi hari lu HP anak kokol lulus. Holan nomor 33 doang. HP boy ibana sekolah dohot dengkan. Manaili ibana tupudi marnida padonganion ni debata. Dungi mana tapi tado pazolo mernida debatado mazzulu hita. Tiki maul taida dalani alay barani hita mangalakahon lakata disido debata mazzulu hita. Menguduti akaulaon perdalanatta. Hira tudos doido sesean Tuhan Yesus. Dina baru hehe Yesusi sian hamatean. Didok matuak kasih siani borhak mahamu perzulu tu Galilea. Alai ancaman kekuasaan di Galilea. Dungiro si siani ma behama perjalanan nami tu si Tuhan. Alai nang pe adong dimulai rasa ragu dia kasih siani. Alai terus nasida merdalan, terus merdalan. HP ida ma nga perzolo Yesus sahak di tano Galilea. Manomonomu nasida tu inganani. So ni do hita zut di nguluon. Di zuluani itu hatta hita. Dia kahamaolon na tadupi. Dalam berbagai kesulitan anak-anak muda. Tapi bila kita mau melangkah bersama-sama Tuhan. Sesungguhnya disitulah Tuhan kita lihat mendahului langkah kita. Seperti mempersiapkan jalan agar kita tidak terantuk dengan batu atau hal lain yang bisa mengganggu perjalanan kita. Alaidung manaili hita tupudi, tatatap dopak zulu, sadanari di bornginon, manatap mahita musetu gijang. Tubuhin itu hatai, mangalap gugus senibana, madok pinuji madebata, na pataruhon au, pataruhon hita, sahat tu ujung di tahun 2025. Imana perzulu, asa sudah hita madok mauliate. Alani sebelum lanjut tu nomor 2, tada natutuhi tamadok mauliate di ujung ni tahun 2025 on. Ikosonodo hita nang mersugut madok mauliate di tanggal 1 Januari. Ay edetairo madok rap doho Jesusi puka ulom. Malang namo dohodok pehon non duli-duli dohot na merbezu. Lo may sok mo dohodok mersugut. Ay sipata taburo mo dohodok di bagas zoro ni tuhatay. Alay didungui hita.
Di naromar minggu hita di bagasa boronginon uji hamu mazolo. Unak kola dia hirai hita maldok mauliate, tapi di awal juga. Di akhir kita bersyukur, tapi di awal kita minta Tuhan bersama-sama mengawali kita. Memulai perjalanan kita. Ai moloholat dia hiraudo hita maldok mauliate, buhama dodon itu hatai itu hita bersugut. Ay holad dia hirai do maldok mauliate on inda rupani. Hape di juluna dang dohot mangido gugu siat Tuhani. Anggo di hutan nami bah, di hutan nami majohudo akka manginangate. Hira sarupa do gudang ngatorok maringgas nomor minggu tanggal 20 sada, tanggal 30 sada, dohot tanggal sada. Gari ada tanggal sada ipakke ba musetong bezuna na baru. Asa ibaru ibana di bagasa setahun ini. Dia berdoa, Tuhan ini awal tanggal 1, biarlah engkau yang memulai saya melangkah bersama-sama dengan Tuhan. Di bawah ini Roma kita sudah bersugut. Terutama anak-anak muda yang di atas. Kalaupun malam ini kau bakar ikan atau bakar jagung, tapi tetaplah hadir besok di rumah Tuhan. Memohon mengawali kita segala perjalanan hidup kita. Paduahon dinang bersyukur hita naking saunari di dok debatama tu hita dameni duhanido maddongani hita memulus tahunon jala memasuhi tahun 2026. Opat zomnari sahak mahita tu tahun 2020 onom. Alayaw hiado tong dang tebu persirangan ni tahun ni. Ala ikut dijowaw martangi yang turma sakit jam 11. Dungi di pangido muse marulaon na bedia. Banggo pangiduan ni anunang madong sakitan ng gusere pi boronginona te na marsahit. Ay hola salak ka do siya tahun 2025 to tahun 2020 nomon. Kalau Tuhan tidak berkenan, bisa jam 11.49 kita dipanggil oleh Tuhan. Alani ko tetap zulu anata, paju zulu otta tuhatai maddongani hita. Tayo nga dope pesawat QZ 8501, kira-kira 12 tahun yang lalu, BMKB memperkirakan cuaca sangat baik, tidak ada masalah di jalan. Lalu pesawat take off. Siapa yang bisa mengira cuaca yang tadi sama dengan saat penerbangan? Ternyata di tengah jalan cuaca berubah. Maka QZ 8501 jatuh. Dangadong nabui memastikan bahwa situasi yang aman pun bisa juga berubah di tengah jalan. Tapi kita yakin bersama-sama dengan Tuhan, Tuhan mendahului langkah kita. Sehingga kita bisa aman dalam menapaki kehidupan kita. Kaitan na tu ayat ni turpuk tahun ima manok tong do dame ni di bata maddongani hita. Alani holong tape manok tong ma. Holong ni rohat tape unang mamaroba sobas. Songgot burzu, songgot zukat. Buru tiba-tiba rupani nakpenang sesong na binayin senyum tu sa dadongan. Alay dang buhay di jak ko ni mana. Hape tikinidok dang pula hupak kulingi belok mamau pining rupani. Hape pajuk pa bersugot nai songgot imana burzu. Tiba-tiba labil. Alayang go hatan tu hata madok daong ikomanok tong do mangipas damena. Dilehot debata tuhita.
Alani ihi tape namar minggu, unang mamartiti, unang mamarobas-obas, unang mamarsangga-sangga, haburzuota. Manang adong ko misalla sa daina, songgot burzu tua matay, ala polta bulan. Manang boy do sa da ama, songgot burzu tuinatay, alay lauhun ni mana nasusuman. Jai hirana mini busdu sa may mana tong rupa ni. Jai kay bisonggo may mana burzu. Alayang ko terpuk taon madok daong ikom mangipas dong. Hata bata ni mangipason dalam semua situasi, dalam semua tempat, dalam setiap kejadian. Kasih kita tetap sama untuk selama-lamanya. Di ujung ni tahun 2025 on, di paborhak debatado hita salu nakaama ina duri-duri na marbejo ng danak pe manok tong maholong ni rohata. Unang burzu sada anak boru tua pak nga alalong si Panginoon na dugido iba nama please. Padahal ada yang mau diminta. Habis itu tidak lagi papi. Holar ditiki mangidoy iba na please papi in Dungi na patuluhon zala parpudi. Dinamadok mauliate hita bornginon asalam takat cita mangaraduti ulaw na dinggan. Jala do ragam niya kakepalsuan siyan hita saluhuna. Ido kritik ni si Paulus tuhuria Tesalonikon. Ala merdua bohina sida. Dang sada songod dayon mual. Beda wajah seseorang waktu bergereja, beda wajahnya waktu sekolah. Gabe dua wajah narupani. Alayang go hatan itu hatta medok, songnay dok ngisi Paulus di ayat 10 ayat 17, siya tabikku doon na sinura ni tangakku, songoni do somal tada tangakku di nasa suratu. Ala dong memalsukan tada tanganna. Madok rona ma Tuhani, jala ala ro Tuhani dang riko behita karijo. Gaybe marmeam-meam mahalak Tesalonikaon, mangulaon na kaulaon hedonisme. Mulon waingon tadok may flexing. Dak pola record namar flexingon diak ka namad do mauliate. Duari na salpu dangolo au mengalusi adong sada namar bezu rotu gerizon. Amang, tolong ditingtikan bahwa di gereja ini hilang kalungku inna. Dia hubayakon titikonot tong amang rohani gerejaon. Titikonot tong ma kalungi sada anak boru na hamaguan. Daw, dakku titikon nang buwi. Alana gabe gereja don non nadong panakko. Ala itu tutong mata jaga. Ayo orang hudul di sapik tai memereng-mereng dompet tak. Kalau tong di gereja rona sida burzu bohina tersongod dong aku badik butar hiar rupani parlente sipatuna pe botar satoru satu gija. Ikut tonggo zamot tita. Jadi ulido tong nasidokon ni Bang Napi na di RCTI. Dada holan hita lani mabayan na jahaton alay bodo hita mengkondisikan seperti itu sehingga orang lain yang tidak sebelumnya ada niat jahat menjadi ada karena kita buka kesempatan ke situ.
Maka flexing ini kita hindari juga, terutama anak-anak muda. Dohotak kaida perpanian godunggo gabe di pahopu, gabe di anak doh di boru. Tak pola be skor sebergetungan akana argai rupani. Sada dua oke lah. Apalagi rupani di tengah-tengah ni huria. Tak pola saikon say songoni pakyota di tengah ni nguluta. Pada ohon nasa kepalsuan. Termasuk nomor media sosialon. Ikon tabeda do ungkapan posting yang penting atau yang penting posting. Anak-anak muda yang tidak mau juga kepalsuan, dia akan memiliki cara berpikir postinglah yang penting. Jalai komorot ibarat pangatusion, yang penting posting. Dengan menang musudenggani, pokoknya posting. Kepalsuan seperti ini perlu kita sisihkan agar semakin genuine, semakin ori cinta kita, kasih kita kepada keluarga, kepada opung, kepada teman, kepada majikan, kepada karyawan, dan lain-lain. Di bagasan pangatusyot soni maham wakamang hita berhat mengalaka mengunjungi tahunon, memasuki tahun 2020 onom. Songon edeta naking. Horas hita be, horas be, say paju pangdo hita muse. Horas be tabi, horas be, Tuhan mendongani hitam. Sampai bertemu. Sampai bertemu. Sampai lagi kita bertemu. Sampai bertemu.